Muito bo tardi, muito bo noiti, muito bom dia pa tudu kabuverdianu ki sta na fuzu oráriu diferenti. Tudu apoiantis di Francisco Carvalho i PAICV. N tene mensajen muitu forti ki é pa N ben pasa nhos. Nes mumentu li, nu tene vitória na porta. Nes mumentu li, nu tene mudansa ta bati na porta. Ker dizer, nu tene mudansa na menti. Pur isu ki N kre fla nhos tudu ki sta li, mpd ka sabe faze kanpanha. Pamodi? Pamodi es ka tene planu, es ka tene projetu. Mpd sa faze kanpanha di ataka Alex, di ataka Yuka, di ataka kenha ki ta kridita na mudansa. É tristi i lamentavel N odja un guvernu ta preokupa ku vós di povu. Nha jenti, ami nunka N sabia ki nu ten pulítiku frakus asin. É kel-li ki é vídiu, N ta ben mostra nhos. N sa ben da algen di mpd aula di modi ki ta fazedu un kanpanha. Tudu mundu konpartilha el li. Vídiu é na língua di povu. Oji N sta bai na língua di povu pa tudu algen intende. Tudu algen txoma tudu algen, konpartilha i tag nómi di algen. Purki mpd é es ki tonba ses kabésa. É ka mi nau. É ka mi, é ka bo. É ka nos ki é mudansa nau. Anos nu ka faze nada pa nu tonba mpd nau. Mpd dadu 10 anu, el ki tonba se kabésa. Agora es sa ben faze kanpanha sen projetu pamodi dja el ka prometeba tudu kuza na 10 anu el ka faze es é ripititivu i militantis ka sta kridita nen na proposta di mpd agora es sa ta ataka algen nhos ba faze proposta di 11 avion Boeing 45 mil postu di trabadju aeroportu nasional nhos mostranu nhos konvensenu Gentis, nhos konpartilha pamodi i óras ki vídiu akese, sta nhos ka ta kre pa vídiu kaba. Pamodi oji N ta da-s ku verdadi na rostu, ok? PAICV sta na grandi kaminhu ta bai. Ki sta fora di rota é kel guvernu li. Guvernu li e ka tene rota, e ka tene portu, e tene un kapiton ki dja funda barku. É ka nos ki kre mudansa, anos é ka kontra mpd nau. Anos nu kre so mudansa. E nha jenti, ami é Benfika, ma ami é ka kontra Sporting. Ami é Benfika, ami é ka kontra Porto. Óras ki djuga Benfika Porto, ami é Benfika, ma óras ki Porto djuga ku se time, ami ka ten nada a ver ku Porto. Ma algen di mpd, algen di mpd sa ta faze moda ki algen sta li na djogu matrakidu. Mpd nu sta ta luta pa salva país. Nu ka sta li na jogu matrakidu, jogu batota nau. Nu ka sta li ta bende pexi nau. Ti ken ki ta bende pexi e sta djobe vida. Ma mo ki es ta sta presu es ta poi mo es kre. Ano nu ka sta na kili nau. Ano nu kre mudansa. Mpd nhos kontrola. Dizimola. Dja nhos konpartilha nhos txoma tudu mundu pamodi vídiu ka kumesa nau. N fai so introduson. N fai so un introduson li ki N sa ta ben papia. Muitu inpurtanti. Tudu algen konpartilha pamodi ami óras ki N konpartilha tudu mundu ta entra live. Anho nhos ka ta konpartilha live, nhos tag nomi di algen, nhos skrebe algen, nhos txoma algen. Pamodi es luta li, anos nu sta dentu nota. Anos nu sta ku letra, anos nu tene melodia, anos nu tene sonhu pa nu alkansa, anos nu tene speransa na mudansa, anos nu tene distinu pa nu bai. Gente, anos nu sta preparadu, anos nu sta akesidu, nos nu sta trenadu. Nos nu tene ekipa, lateral, difeza, ponta de lansa, adeptu, nu tene tudu. Eli. Anos nu ka meste ser PAICV, nhos obi, anos nu ka meste ser PAICV pa nu pode djobe mudansa, nau. É PAICV ki sta é na kel ba, é kel barku li ki ten. Abo, nhos ka da-nu barku, nhos ka da-nu avion, é PAICV ki é barku, é PAICV ki é avion. Nos nu ten ki muda. Nos nu ten ki sigi pa frenti. Ku MPD nu ka sta nun kau. Eh, Gentis, prublema é ka nos. Nhos konpartilha pa ma N fla nhos live é duru. Yuka, N tenta pô ma ka ta entra. Xa-m kumesa, xa-m kumesa nha live li, Yuka, pamodi es MPD li, es MPD li dja dizuspera, dja ki ka ten tadju di ninhun manera. Es MPD li dja nhos bira txokota. Mpd dja bira txokota. Dja nhos bira tudu malkriadu propi. Algen di mpd dja, ami nka se mo ki nhos sa vivi na nhos kaza. Mi nka se modi ki nhos sa trata maridu ou mo ki nhos sa trata mudjer. Pamodi nhos sabi é un duensa. Es Francisco Carvalho li tene nhos duenti. Ma kel duensa li ki Francisco dja poi nhos na el, el e ka ten kura si bu ka djobe Deus. É só Deus na seu ki ta para. Ma bo, si bu djobe Deus, bu ta dexa di ser MPD. Kela, bu sta dispostu ta faze kela? Gentis ki sta li, ki N sa ta ben papia ku nhos kuzê ki sa ta kontise. N odja live di Yuka. ta suporta, N ta agradese bastanti Yuka pa es korajen ki bu tene i pamodi normalmenti nu ta repara ki txeu algen ta odja live mas txeu algen ka ta ka ta suporta pa difende kuandu é nisisáriu. Nes mumentu li Yuka é un di kes ki da rostu, ki faze vídiu ta fala di suporta. Agora N kre dexa nhos tudu klaru ki sta li. Ami mpd atxa-m na Facebook. Ami mpd, ami N ka sa faze live pa kanpanha nau. Kel-li é un trabadju ki N ta adora. Voz di povu E ta kontuina pa senpri. Voz di povu é ka ninhun partidu. So ki nes mumentu li é paicv ki é soluson. É Francisco Carvalho ki é prizidenti di paicv. Si Francisco Carvalho era prizidenti di UCID, era UCID. Si Francisco Carvalho, porque tudu mundu, anos, nu ka ten konprimisu ku ninhun partidu nau. Ami PICV ka ta paga-m. Nho sabe kel-li, mi PICV ka ta paga-m nen un sentavu. Mas, N sabe ki kuzê ki PICV sa ta ben da-nu nos tudu é un Kabu Verdi para todos. É kel-li ki é géra di mpd. Géra di mpd é pa ka ser Kabu Verdi para todos. É kel-li ki é nhos prubléma. Nha jenti, Kel é fresh one. MPD go ka kre Cabo Verde para todos, es kre Cabo Verde só pa es, sem djobe pa lado. Gente, é ka si. MPD n kre fala ku nhos, dja es kumesa mexi na live, gente. Live. Gente, dja es kumesa mexi na live, só es n ta kompartilha pamodi nhos spera li. Es ka sa dexa-m kompartilha, ka? N ta dexa bai asin, bai asin ta parse kompartilha. Mpd, mpd é un partidu konpleksadu. Mpd é un partidu ki ka ta pensa. Mpd é un partidu na undi ki Eurico Monteiro sai di mpd, kria pcd, briga ku mpd, koba mpd, insulta mpd, txoma nhos di parazita, fla tudu kuza ki ten di fla. Eurico Monteiro, un omi grandi, un advogadu, un jurista. Un jurista sai di dentru di mpd kria un partidu anti-mpd. E insulta Veiga, e insulta Ulisses, e insulta tudu kes ministru. Filomeno, tudu. Filomeno gosta morti, Deus ta diskansal se alma, ma N ten ki papia. Dja nhos obi Livramento tanbe fla ki mpd é un mau partidu. Livramento é embaixador di Cabo Verde la li na Merka. Eurico embaixador di Cabo Verde la na Portugal. Eurico é presidente di PCD, el ki kria PCD, sta dentro di MPD. N kre fla pa tudu kabuverdianu poi kel-li na nhos kabésa, mpd gósi é ka mpd, gósi é MPCD. É kel-li ki nu ten ki identifika-s. Mpd gósi é M, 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 MPDCD. MPCD, MPCD. Porquê? Porque é um ala radical, antidemocracia, que na undi que sai de dentro da MPD acaba se torna bem junta junto. Agora, só um questão muito importante. Orlando Dias fla MPD original. Não tem dois MPD. Não tem um MPD falso Ke un MPD un ka txupadu. Nu ten un MPD ki era orijinal di 91. Ami di kili nunka bai, kili bai fresku. Eu sou o MPD original. Bu atxan li nton nhu sai. Gente, ele MPD. Nhos ten ki prende faze kanpanha. Si nhos ka prende faze kanpanha, nhos fika ta da algen saku di arôs, boion di óliu, i asukra, i microwave, ventuinha, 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 fen. Si nhos fika ta faze kanpanha ku matéria, evidenti ki nhos ta perde. I si nhos fika ta faze kanpanha ku ataka vós di povu, kel-la é kondenason ki nhos ta faze pa nhos kabésa, nha jenti. Nhos ka tene juís. Abo, kuzê ki é vós di povu? Vós di povu é indipendenti. Voz di povu é ka di ninhun partidu. Voz di povu é povu, é voz di povu. Nhos oedi. Voz di povu é povu. Abo mo ku ta faze kanpanha kontra voz di povu? Nhos responde-m. Nhos responde-m. Dja N txama N papia ku nhos, nhos tudu. Tudu algen ki é MP, ki é voz di povu, pa dedu pa altura, N poi nhos lanpida gosi li na kabesa. Djantis tudu algen ki é MP, ki é voz di povu, pa da dedu pa altura nu pol azul, N mostra nhos un un kuza gosi li inpurtanti. Tudu algen ki é voz di povu, ki ta sisti voz di povu, ki sta ku voz di povu, N mostra nhos kuze ki MPD sta nel. Nhos, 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 nhos txobra dedu pa altura, nhos mostra MPD. Pama voz di povu é ka mi nau. Em primeiro de tudo, voz di povu é Yuka, voz di povu é Manuel Rosa, voz di povu é Cecílio Cabral, é Manuel Alves, é José Rodrigues, é tudo alguém ki kre mudança na Cabo Verde. É keli ki linguagem, é keli ki é voz di povu. Agora, ora ki es ta ataka Alex, es ataka nhos. Es ataka nhos. Aba ora ki Benfica perde tudu adeptu ta fika triste. Ora ki Sporting perde tudu adeptu ta fika triste. Ora ki Porto perde tudu portista ta fika triste. Abo ora ki es ataka voz di povu, es ataka nhos. É ka mi nau. Nhos atxa pamodi mi? Nhos atxa pamodi mi? Pamodi nos nu tene kabesa djuntu. Nu tene o mesmu ideologia. Anos é un kabuverdianu. MPD sa ta atakau abo. Ora ki es traze vídeo di Pedro Pires ki N papiaba, é ka na kel kontestu, é ka kela ki N papia nau. Es korta vídeo, es poi pa pode lubria ki nhos tudu ki ta sisti-m, anhos é un idiota. É kel-li ki es ta trata nhos pa el. MPD ka tene infrastrutura, e ka tene orgonograma, e ka tene planu, e ka tene projetu, e ka tene stratéjia di komu e dribla se keda. E ka ten komu. MPD, el maior disgrasia di MPD é Ulisses Correia Silva. Anhos, nhos, anhos, nhos, el, agora ki bu ten un jugador dentro di kampu ki ta da golu, bu ta dexa-l bu ta bu ta dexa-l bu ta dexa-l ta juga un un sentral ki ta da penalti ki ta da golu ki ta kumete ta toma karton brumedju bu ta pô-l na kanpu pa juga Ulisses Correia Silva ten ki tradu di kanpu MPD ka sa persebe. Xa-m splika nhos, nhos di mpd é muitu inpurtanti. Pa mi, N sa poi nhos lánpida na kabésa. Dja nha spera N konpartilha pa tudu algen ten asesu, pamodi vídiu sa ben fika karagadu pa djentis di mpd pode ntende, pa tudu algen ten asesu. Nhos konpartilha más, djentis, nhos konpartilha más, pa tudu algen ten asesu. Prubléma di mpd é Ulisses Correia Silva. Kel-la ki é disgrasia di nhos. É ka Francisco Carvalho ki fari Rolex, ki fari Yuka, ki fari, ki fari nos povu. Anos nu ta ba vota, nu ta skodje kel ki ta da-nu garantia. Anhos go, nhos na un presidenti di un partidu, se ka da-u abo garantia dentu di partidu, agora nos ki é ka di partidu, ka nu sa kunfia na Ulisses Correia Silva. Un governu ki ta panha, ta tra nobu, ta mete bedju. Nha jenti, ami di kel-li nunka N odja. Ami óras ki N rinka porta bedju, é pa N poi nobu. Abo N ta rinka porta nobu, N ta poi bedju. N ta rinka roda nobu di nha karu, N ta poi N ta poi roda bedju. E dizastri ki N ta ten pamodi kel pineu ta fika kareka. Dja nhos konpartilha. Agora, N sa ta ben inxina algen di MPD pa nhos para di es loukura, pamodi i es loukura li e ta leba nhos a un duensa ki e un duensa di falta di razon. E ta torna-u kansativu, stresanti, bu ta fika amargu, tudu koiza na bo ta bira negativu, bu ta fika un algen neri, nen praia bu ka ta fika ta panha. Xa-m fla si, nen praia bu ka ta fika ta panha, pamodi bu ka tene ideias organizadu. Agora xa-m ben fala ku nhos inpurtanti di si li. Nhos obi li, tudu prubléma ki sta na Facebook é ka nos ki é problema no pamodi kantu antis di kampanha ben anos nu staba li abo kampanha ben atxanu li ami tudu algen ka konxeba mi na Facebook abo kantu algen ki ta sigiba mi Ago gosi di dja N blokia más di 1000 algen pamodi di MPD, ago ki ago ki algen ta omenta. Ami en vez di en vez di reduzi ago ki algen ta omenta. Pamodi kuzê ki sa ta kontise? Ti algen bedju kre mudansa. Pamodi bedju antis di móre es kre odja ses fidju, ses netu, ses bisnetu pa ten algu na vida. Sa bedju, sa idozus li na Merka ki N odja na kazas di sentu, kes idozu, algen ki trabadja ti fin di se vida, inda na fin, últimu reta ki es sta na fin di se vida, inda es sta ta pidi mudansa. Nha jenti, kel-li é kuzê? É ka sta ta pidi milhoria, es sta pidi milhoria. É kandu bu sta faze un trabadju, Bu ta, bu ta tenta faze midjór. Mudansa é, é, por exemplo, bu sta muda di un kaza pa kel otu. Kel kaza ku staba ka ta sirbi pa sta ta txobi, lus ta bai, ka ten kanali, fosa sa ntupi, bu ta muda pa otu kaza. Kel kaza ka ta bai ku bo nau, bo go ta bai, ma kaza ka ta bai. Nton, algen idozu ka sa pidi pa ten pa ten mo ki N ta fla-u pa ten i i milhoria nau es kre mudansa kuzê ki mudansa ki idozu kre idozu kre mudansa na undi ki idozus na Kabu Verdi ta ten un ospital pa atende-s pa es ten profisionais pa atende-s pa es ten medikamentus pa pa es pode ten un bon konsulta pa es ten anbulansia pa ta buska-s na kaza pa es ten profisionais ki ta ba trabadja ku es na kaza. Pa ten enprezas ki ta trabadja na atendimentu mo na Merka. Abo ninhun idozu ka sta na stran djenti sa di. Ó ku ta odja un algen di 80 anu ta ben vive li na Merka, nha djenti na fin di se vida, djentis kau kau é kritiku. Joven ta ben ta trabadja ka ta se tera, go idozu go ta ba feri, idozu ka ta feri pamodi el é ka ta trabadja. El sta li a kuidadu di médiku, el sta li a bazi di medikamentus, el sta li a bazi di terapia, el sta li na un prugrama. Nhos ta ntende? Un idozu ka ten féria, pamodi el se vida é pa el kuida di se fin di se vida, pa el pode bai diskansadu. Idozu sa pidi mudansa. Na Kabu Verdi, nu bai sta na Merka. Agora nu en papia go sobri mpd. Nhos obi un koisa li, diferensa entri mpd i paicv é ki paicv tene povu. É keli ki é prublema. Pamodi ki PAICV tene povu? Pamodi? Pamodi MPD kóre ku povu. MPD tra povu barku, tra povu avion, tra povu portu, tra povu aeroportu, tra povu agrikultura, tra povu peska, tra povu pastoria, tra povu trabadju, tra povu saúdi, tra povu ospital, tra povu evakuason, tra povu speransa, tra povu sonha, tra povu água, tra povu lus, tra povu gás, tra povu kumida. Kuzê ki MPD faze? MPD ki é responsável di di tudu kel ki nu sta vive li. Li é ka djuga batóta, nen sorteiu, nen totolotu, nen lotaria, nau. Li nu ta sta di akordu a u ki nu sa ta vive. Nhos fla un koza, bilheti pasajen bira ma baratu o bira mas karu? Nhos fla mas un koza, viajens di barku bira mas txeu o bira mas poku? Avion vua mas txeu pa Kabu Verdi ku imigrantis o mas txeu? Mas txeu o mas poku? Avion entri ilhas vua mas txeu? Pamodi Kabu Verdi so un kadia. Agora ku sta dentru di mai, el bu ta sta dentru di mai nen si bu tene un bidon di dinheru bu ka ta sai di mai. Bu sabi ki si bu toma un boti na mai, un imigranti ba kadjeta toma un boti pa el txiga praia pamodi el ta pirdi avion, el ta voaba di noti. El bai di tardi, el ta voaba di noti pa la pa Holanda. E txiga na praia, boti prendedu, omi tomadu boti, es kriadu uma prublema pamodi kuze? Pamodi na kel un boti bai 8 pasajeru. Algen ta poi si vida en kauza pamodi Ulisses Correia Silva. Ah, ma, gente, xa-m fla nhos un kuza li go. Ami si N sta dentru di mai, nton N ta pirdi, N ta pirdi avion, N ta ben briga pa nha bilheti. Pamodi N kre fla nhos klaru, mi ka ten dia munta boti pa N sai di praia, di mai pa praia pa N bai na boti. N ka ta, N ka ta brinka-l. Nhos imajinaba si boti rabidaba? Ta kulpadu kel piskador, ma kel piskador sa sokori un algen ki sta frontadu. Agora nu odja. Ulisses Correia Silva, kantu e faze kanpanha na 2016, kuze ki Ulisses Correia Silva ben kel? Ku mudansa. Tudu algen di MPD sta kontenti pamodi Ulisses sa ta traze mudansa. TACV ta ten más voo. Ulisses ki fla, e sa resgata TACV. Ulisses resgata TACV? Nau. E sa ta ben midjora rota marítima ki nu tinha. Fika midjor? Nau. E sa ben ranja 45 mil postu di trabadju. E ranja 45 mil postu di trabadju? Nau. Dizenpregu aumenta. E tene soluson pa joven. Na 2016, joven kadia, kadia ka ten kau di deta. Ka ten kau, kadia ka sa pode leba algen mas. E fai sa traze hospital pa ten mas saúde. Agora ki algen morre. Ti kriansa, ti kriansa, na Son Vicente Batista de Sousa, na 20 dia morre 8 kriansa no mesmu sala. Ontem, um senhor bai urgência na Son Vicente. Bu ka ta acredita. Kel carro ki leba-l urgência, ki torna metedu nel, ki traze-l pa kaza, pamodi ka ten médiku, ka ten infermeru, ka ten urjénsia. Nómi gó é urjénsia. Kuzê ki signifika urjénsia? Urjénsia signifika bu ka pode para, bu ka pode spera. E txiga la na ospital, es tra-l di karu pamodi e ba urjénsia. Kantu e txiga, es tra-l di karu, es karaga-l, es pô-l na un karinhu di roda. Es entra kel hospital. E ka ten un minutu la pamodi é urgência. E ka sa atendedu, nton família ten ki ba distranka pamodi es ka pode fika dentru di hospital paradu. Ulisses ka promete saúde. Ulisses ka promete hospital, Ulisses ka promete evakuason di ku gentis. Ulisses é dodu, ah. É ka só 11 Boeing, é foi helicóptero. Xa N djobe si N tene li sini. Ou xa N djobe, sta N tene li sini. N ten ki tene el. Para li N djobe-l, gentis. Nhos obi. Nhos obi. Até ao fim construir um hospital de referência na cidade da Praia para servir todo Cabo Verde será construído acompanhado de sistemas que facilitam a mobilidade através de helicópteros ambulâncias. Nha gente, nha gente, é mi ki fla? Algen na MPD? Algen na MPD? Dizimola. Anhos é Alex ki fla kela? Ale, eh, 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 ka nhos fla-m pamodi mi ki faze montajen. Ulisses fla, xa N torna ripiti-l pa nhos torna obi ben dretu. Dja, nhos obi dretu. Agora go, Nhos ka kre pa algen manifesta, nhos obi. Ok, pronto, nu obi. Um hospital de referência na cidade da Praia para servir todo Cabo Verde será construído acompanhado de sistemas que facilitam a mobilidade através de helicópteros ambulâncias. O senhor anunciou os aviões casa chegar. Portanto, vamos ter uh, helicópteros uh, dentro do quadro da de, dentro do quadro uh, do funcionamento do hospital de referência na cidade da Praia, que cobre depois as necessidades das, das, outra, das outras ilhas, sem prejuízo de investimentos uh, nos centros de saúde e nos hospitais das outras ilhas que estão também. Nhos obi, nhos obi. comprar quatro barcos. Os quatro barcos ainda não têm. Agora, para além de helicóptero, para, para além do hospital, para além de avião casa, para além de helicóptero, agora não ouve quatro barcos. Não ouve. Nenhum programação, nem nenhum pré-acordo a quem irá ser entregue. Portanto, iremos, à medida que nós, os barcos não chegarão ao mesmo tempo, à medida que os barcos chegarem ao território de Cabo Verde, nós negociaremos. Não serão entregues a nenhuma operadora a título gratuito. Se... Por exemplo, vindo TCB para, para os Estados Unidos é uma prioridade, até porque precisamos rentabilizar. Não, para. No, fo, no foca ali na barca, não também de rentabilizar avião. Gente, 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 que é demais. Algen di MPD dja ka dizorienta. Ami sta N kre Ulisses dja bira mo nhu puxin. Pa nhu puxin nu ta ntende ora ke fla sa ben podi elikopter nu ta ri nu ta da tagi pa ma xuxadera. Ha? Nhu puxin nu sabe ke sa konta pas. Ma abo Ulisses kuze ke sta nel li? Abo keli é kuze? E fla hospital, avion kaza, helicóptero, 4 barco. Nha gente, como é possível que ele é crime? Nhos sabe kantu algen ki móre na mai pamodi ka ten barku, ka ten avion, ka ten elikópteru, ka ten ospital? Nhos sabe kantu algen ki móre na Brava pamodi ka ten barku, ka ten elikópteru, ka ten avion, ka ten ospital? Kantu algen ki móre na Sonikló ki ka ten barku, ka ten avion, ka ten elikópteru, ka ten ospital? Kantu algen ki móre na Bovista ka ten barku, ka ten avion, ka ten elikópteru, ka ten ospital? Kantu algen ki móre na Sal pamodi ka ten barku, ka ten avion, ka ten elikópteru, ka ten ospital? Nha jenti, nha jenti, kel-li é dimás. Kel-li é dimás. Algen di MPD, é kel ómi la ki nhos debe krusifika. É ka Alex. Nha jenti, abo algen, algen ta da-u ku pou, algen ta mara-u, ta rasta-u, ta viola-u bu fidju, ta viola-u bu mudjer, ta maltrata-u, ta pô-u na rua i inda bu ta ben kulpa Alex li na Merka. Alex ka pode nen ten un Porsche. Alex ka pode ten un Mercedes. Alex ta korta sinora, celery, sabola, brókoli, pipinu. Kel-li ki, kel-li ki Alex ta trabadja kel. Ulisses Correia Silva é pa pega, pa mara, pa nu pô-l. torna nguli tudu kel ki el fla. Pamodi kel-li é un krimi kontra un nason. Pamodi e promete, e dadu votu, e dadu tudu kondisons, e dadu dinheru, el Ulis dadu dinheru. Na guvernu di mpd, nes 10 anu di mandatu, mpd pega más di 2 bilion di dóla. N ten serteza. E ka ten un obra. Agora problema é ka ten un obra. Na undi ki dinheru kanba? Kel-li ki é problema. Dinheru ka ta kóre, dinheru ka ta voa, dinheru ka ta kemadu, dinheru ka ta móre, dinheru ka ta mandadu pa ninhun kau. Dinheru entra Kabu Verdi. Na undi ki dinheru sta? Agora, algen di mpd, N ka sabe si nhos sa ta da pa dodu o dja nhos dodu, pamodi é ka normal. Agora, nhos ta ben panha vídeo di Alex, ki na kel époka di kanpanha dentru di PAICV, nhos ta korta, nhos ta ben poi un padasinhu, pamodi nhos ten ganha PAICV. Ku un vídeo pikinoti di Alex. Aquele na cabeça de quem que tá camba, nha gente. Mo, mo, nho sta doido próprio. Mo. A nho sta ganha, a nho sta ganha campeonato ku, ku jogador fora de campo. MPD, nho ouve um coisa ali. Nu ta entende nhos, nhos problema. Mas, nha gente, Si nhos krê rezolve nhos prubléma, nhos ten ki ruma kaza. Prubléma sta déntu di kaza di mpd. Povu di Kabu Verdi, nen algen di mpd ka sta ta kridita na mpd pamodi es ka tene prujétu. Bu ka ten ningen ta papia-u, pur izénplu, sobri barku, sobri avion. Bu ka ten ninhun militanti di mpd ta papia-u sobri prujétu di mpd. Kuzê ki es ta papiau? Di Alex, Voz di Povu, di Yuka, di Sisíliu, di Milísia, di kelotu, más kelotu. Sô leviandadi, nho, mo, nho, mo, é tristi própi, men. Hã? E, e, agora, agora es tene, es tene un, es tene un louka, ki N ka sa fai ken. Es tene tanbe un nha amiga ki ta manda boka, ma el N ta dexa-l pamodi el é nice ku mi. E, e, N ta klaru pamodi e sta faze se kanpanha, e sta, e, dexa-l faze. E, e nice ku mi, e ta rispeta-m, nunka e kuze. E ta faze, e ta, e ta poi vida às pa, ami N ta ri pamodi MPD ba buska bokseru ki nunka trena. MPD ba buska piskador poi na barku ki nunka piska. MPD pensa pamodi kanpanha da ku tornu. Nhos odja, algen di MPD ben faze kanpanha kontra mi, kontra nha mai, nha mai baxu txon. Mo, eli é ka normal no, gentis. Gentis, é ka normal. Ami, eli, nhos obi un koza li. Tudu bes ki N abri kel vídiu, é ka so nha, é ka so e mudjer no, un gaju faze-l tanbe. Ma ki N guarda é un só. Tudu bes ki N odja kel vídiu, as vezes mo ki N ta xinti kel raiba, ma omesmu tenpu Deus ta fla-m si, no, dexa, dexa na nha mon. Nhos sabe pamodi? Pamodi kes algen la sta duenti, é algen ku prubléma. MPD tene prubléma gravi. Agora, nhos obi prubléma di MPD. Abo, PICV Na autarkia, nhos obi ben, nhos obi ben na undi ki sta prublema di mpd, pamodi N ten ki mostra algen di mpd na undi nhos tene kabesa metedu. Nhos sta tudu riba di rotxa ta bua, mi N sa ta papia nhos antis di nhos bua, ka sta parakeda, antis di nhos kai na fronta. Algen di mpd xa-m papia ku nhos antis di nhos bua di rotxa. Ó di avion sen paraqueda bu ka ta vive. Xa-m splika nhos. Kantu tinha autarkia, PAICV faze trabadju di kaza na tudu munisípiu, ku novus kandidatus, ku jovens. Nhos obi, prizidenti di kanbra di Santa Cruz, di Santa Cruz nau, di Santa Cruz senpri sabe, Santa Cruz senpri sabe, prizidenti di kanbra di Tarrafal, Maika Novo. Presidenti di Kanbra di Somada, Armindo Novo. Presidenti di Kanbra di Órgãos, Mons Novo. Presidenti di Son Domingos, es staba, mas el é novo. Nelson di di Cidade Velha, novu. Nuias, novu. São Filipe. Fábio Vieira, novu. Teixeira, nobu. Brava, nobu. Di mai é un bebê, el é un jóven, a el sta el nen inda e ka bua pamodi el é el é fresh one ke nhu not di nos rali. Bovista, nobu. Nha jenti, nhos kre mas minina di Santu Anton ki ganha di São Nicolau, nobu. Santu Anton, nobu. Nha jenti, agora go nu odja go ekipa di PAICV. Kel, kel, kel na autarkia, PAICV ganha 15 kanbra ku jovens. Gentis, 15 kanbra asi, 10, 5. 15 kanbra ku joven. Nhos ba ta odja. PAICV resolve ki di faktu mandatu di Rui Semedo staba na fin. PAICV ki es ta txoma di ditadura, partidu di ditadura ki es ta txomadu, ka? PAICV ku vitória, inda nen ka fla nhos frexuan na praia ki Francisco Carvalho ka ta da nen pa papia. Ka sin? N fla nhos tudu, N ka fla Francisco so pamodi Francisco sta na kurason di kada un di nos, pa tudu mundu konxe Francisco. Dentu di, nhos odja li, dentu di PAICV tinha 4 kandidatu pa presidência di PAICV. É um, kel é partidu ditadura, ka? Partidu ditadura ki ke sa ta fla ki M, MPD ta fla PAICV partidu ditadura. E ganha 15 kambra, e faze ileison ku 4 kandidatu. Skapa, Francisco Pereira, Nuias e Francisco Carvalho. Nhos sa ta odja. E na kel ileison Francisco ganha. Foi un luta tremendo, porque tudo povo de Cabo Verde, ti MPD infiltra dentro de PAICV, alguém de MPD tenta bira PA, de MPD tenta bira PAICV pa pode ba vota na quem que eles kre. Mo, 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 ele igual. E, e PAICV go sai di kaminhu propi. E PAICV me, MPD sai di kaminhu mos. Gentis, MPD sai di kaminhu propi. Kel-li go é duedu propi. Kel-li go é fresh one. MPD perde 15 kanbra, kaba go e ba, e, e, e ba toma buleia na PAICV. Nhos odja, fazedu ileison, Francisco ganha. Muito bom. Gosi li sta na prosesu di unifikason. Txeu algen ki staba kel kel temperamentu dja ba ta dixi, dja ba ta dixi, dja ba ta dixi, dja ba ta dixi. Tudu algen sta ta tenta normaliza purki no nu kre mudansa. Abo algen sta ta unifika pa ma mudansa. Ago nhos oia kuzê kontisi li go. Francisco panha PAICV, nhos oia, djenti é ka nada di mal, N ka sta li pa mal. Julion dja duraba na PAICV komu sekretáriu-jeral. Rui Semedo dja duraba la tanben komu sekretáriu-jeral. Nuia dja éra visi, ainda ki sta novu, éra visi-prizidenti di PAICV. Nhos ba ta odja. Jorge Lopes éra i i sekretáriu adjuntu di PAICV. Francisco Carvalho panha PAICV para além di kes kambra é só jovem ki tem Nuias fika la na la na e São Filipe ki ele era vice presidente e fika na São Filipe porque ami nunka nka ta entende keli bo bu ka pode keli sempre min difende keli MPD, PAICV dá-nu oportunidadi di nu opina sobri PAICV. MPD ka da ningen oportunidadi. Nu ata bai más poku pa nhos ntende. Ami na kanpanha N fla sin, é ka pusível bu panha un prizidenti, ka el é diputadu, el é prizidenti, i dispôs bu poi un visi-prizidenti ki é di kanbra, prizidenti di kanbra munisipal, pamodi el ta disfoka un algen visi-prizidenti, el ten ki sta dispunível kazu si prizidenti ka sta pa el substitui. I inpidi pa paicv ka poi un visi-prizidenti prizidenti di kanbra. Nhos sabe kuzê ki nhos sabe kuzê ki N papia? Nho, pa N torna abri nhos menti pa nhos intende, N fla ki paicv ka pode ten un visi-prizidenti prizidenti di kanbra. Bon, prizidenti di kanbra, mo Nuia staba, ael e tene un, un, un konselhu pa el adiministra. El é primeiro-ministru, prizidenti di Son Filipi. El ten ses viagens, ten ses agenda, el ten ses enkontru, reunion, el ten ses vereador, el ten se asenbleia, el ten tudu. El ki é responsável di Son Filipi. Un visi-prizidenti ka pode, di un partidu ka pode ser prizidenti di kanbra di ninhun partidu. Kel-li é un di kes ki ami N traze pa PAICV. N ka sabe si PAICV obi-m ô es faze-l sen es pensa, ma da na kel ki N papia. Agora, go nu ben odja un kuza inpurtanti. MPD, nha jenti, Ulisses fla, si ami N ba fundu, nu ta fundu moku. Si nhos kóre ku mi, tudu nos ta ba fundu. Ulisses panha kria un ajenda dentu di mpd ku 15 dirota, el fla ka ten ileison, el lonba ditadura. Moda Sisoko. Algen di mpd, prublema sta dentu di mpd. Pamodi ki ka fazedu ileison dentu di mpd? Nu ten Paulo Veiga ki bira un tiatru. Nu ten Abraão Vicente ki es da un ponta pé. Nu tene ki Olavo dja bira gosi di futógrafu ou mudelu, kreio. Ma Olavo ka ten kondisons di ser mudelu pamodi un é pikinoti, dos é ka bunitu, tres é ka ten imajen, é ka ten nada na el. Olavo ka ten nada papia. Desculpa-me, mas tem que papia. Gente, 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 ele. Ka nhos leva mal. Olavo, ko leva mal. Olavo, ko leva mal. Ma bo ka ten altura, bo ka ten físico, bo ka ten, bo ka bom de bola, bo ka, bo ka ten nada pa tra e possa fazer foto. Francisco inda é sexy. Oh, ka ten nada, Olavo. Olavo, desculpa-me. Desculpa-me. Pamodi, N ka devia fla, oh, N ten ki papia verdade. Dja obi negócio fla de fotógrafo. Ka fut, abo é ka fotógrafo de fazer foto, pa, pa ba fazer alguém foto, não. É para fazer o foto. Fotógrafo di telemóvel di Facebook. Kel-li ki é un visi-primeiro-ministru. N ta, N ta entra se paja, pa N entra se paja pa mostra nhos, uns, N ta, N ta garanti nhos, N ta mostra nhos 20 fotu, un tras otu. So N entra se paja. Nhos odja, kuzê ki Ulisses faze? Ulisses pega MPD, e afasta Veiga. Nhos ba ta odja. Abo, bo, abo afastandu Veiga di MPD, txeu algen di MPD era Veiga. Txeu algen di MPD konekta ku kel ideolojia di Veiga ki era desdi 91. Hã? Ulisses panha Carlos Veiga é tão mau Ke panha Carlos Veiga e da-l un reforma di 150 kontu. Ulisses, Ulisses é mau. Carlos Veiga, fundador di MPD, ku se partidu na puder. Gentis, di Ulisses, ali, problema di MPD sta dentru di MPD. Nhos odja kuse ki kontise. Ulisses panha Carlos Veiga fla, no, é 150 kontu. Carlos Veiga tive ki leba governo a tribunal pa ba briga pa ba pasa pa 300 e tal konto bira ma karu di ki si Ulisses daba el 250 konto. Ma será ki é un estratégia ki es faze? Pamodi mpd li é un txokota. Agora nu analiza, nhos para li dja N subi N poi luz un kuzinha pa mi é klaru. Nhos odja un situason. Não, não, Alex, sem falta Olavo, não. É, gente, a mim que falta Olavo. Olavo, ok. Olavo é alto. Gente, gente, nhos obi, a mim ka fa, a mim, a mim ka fa, a mim, a mim ka fla nada. Olavo é alto, Olavo é sexy. Olavo ta da pa ser modelo. Di kuzê? Si bu ten un empresa, oh não, para di si, xa, xa N da gaji. Oh Luís de Souza, Si bu ten un enpreza ki bu kre faze publisidadi di fat banhu pa ba di omi pa omi ki ta nada na mar pa bai so di fat banhu bu ta da olavo pa faze publisidadi ok mats si ten Yo responde, ka meste, ka meste kusa não. Olavo, diskulpa-m pamodi ai, eu sa ta ataka-m, eu sa ta koba-m, eu sa insulta-m. Ami N ka insulta Olavo, N ka disrespeta direito. É, é, é evidência. N ta mostra se foto, pa N poi foto pa nhos odja, nos tudu konxe-l ka si. Nen di txapéu ka ta da pa faze publisidadi. Mas nu kontinua, nu kontinua, nu kontinua pa Olavo ka xati. Olavo, so ka bu mata kabésa, so ka bu da pa dodu, so ka bu faze nada no. Dizimola ki N ta pidi-u, Olavo. Olavo, nu sa ta papia, eu, ami, ami N ta fala na kanpanha, mi N ka sa ta fala di rock, N ka sa ta fala di, di Ti Teixeira, N ka, di Ti, N ka sa ta fala di, di kel doida, N ka sa ta fala di, di, di algen ki, N ka ten ki ba papia di algen, di, di algen ki ka, ki, ki, ami, ami N ta foka na imajen di pulítiku. Nhos sa ta obi, ok? Eh, Ambrosina, Ambrosina, N ta poi fotu, N ta apresenta. Eh, ami N ka fla nada di mal, gentis. Kel-li é ka bullying. Ami es ka fla-m pamodi N deta ku nha mai, es ka fla-m tudu kuza. Es ka ta txoma-m di drogadu, di beju, di tudu kuza. Eh, modi? Modi? Sta N studa sta li, ma nu kontinua. Nton, Ulisses Correia Silva panha Carlos Veiga. E lonba Carlos, Ulisses pega Carlos Veiga em terra. Gosi li, nem militante di MPD ka tene paxénxa di obi Carlos Veiga. E panha Paulo Veiga, e elimina-l. E panha Celso, e faze-l ser katxorinhu. E panha e, e Luís, Sil, Lu, e Luís Carlos Silva, e faze-l E transforma Celso na milícia digital, e trans, que, que ele é deputado, líder parlamentar. E transforma Celso na milícia digital. E transforma Luís Carlos na milícia digital. E transforma Alcides Pina Milícia digital. E transforma e Isa Costa milícia digital. E, gente, nhos odi. E transforma Agostinho na milícia digital. E transforma Olavo na milícia digital. E transforma Abrão na milícia digital. E gente, nhos oi Francisco faze kela ku ses membro di PAICV. Nhos oi Francisco abusa di menbrus di PAICV? Nhos responde-m. Un líder é kel ki ta proteje i ta abrasa tudu i todos, prinsipalmenti kel ki sta más prósimu del pa ekipa ser forti. É sima Ibrahim Traoré, el ten kes militar a volta del ki é pa proteje-l. Dja es tenta mata-l várias vezes, es ka ta konsigi. Pamodi e konstrui un alisersi a volta del ki e ta valoriza desdi ki el se djunta ku el ti kel koitadu ki ka tinha kumida na kaza, ki ta viveba na baraka, e da-l kaza, e da-l lus, e da-l skola, e da-l kumida, e da-l tudu kondisons pa kon ki difende-l. Un líder é kel ki ta da-u kondisons pa bu difende-l. É ka sa dau arma, pou manduku, keli kel nau. Ulisses Correia Silva na mpd é perde 15 kambra, é ilimina tudu ses adversário. Kantu é ilimina tudu ses adversário, kuze ke faze? É fla ka ten. Non di Orlando Dias. Nhos ten mania ta papia di Orlando Dias. Orlando Dias, kel-li N ta fla nho pa nho. Nhos oia, mi N ta papia di diputadu, ki é di mpd, N ta papia di ministru, ki é di mpd, N ta papia di Ulisses, ki é di mpd, N ka ta papia di Txitxaru, N ka ta papia di Mané Karadju, N ka ta papia di Fasola, ma N ta papia di atun, di tubaron, di kes donu di mar, kes kabeson. Nton, kel-li ki é kanpanha. Kuzê ki Orlando Dias fazeba? E konkoreba ku Ulisses Correia Silva y Orlando Dias flaba ki dentru di mpd Ulisses intimida ses própriu menbrus y militantis, kes delegadus di mpd pa ka vota na el. Orlando Dias ki fla. Orlando Dias ki fla. El fla Ulisses é o maior ditador ki ten. É un omen ki poi midronta. É poi se próprios militantes, kes algen ki é prósimu del dentu di partidu, ki é prokura e, e, e sekretáriu jeral, sekretáriu adjuntu, kes komisionárius, tudu kes delegadus, tudu Ulisses Faze un kuza, si bu ka sta ku mi, bu ta ser koredu kel di puzison. I Orlando Dias ben fazeba dinúnsia. Nhos sabe kel-li sai na jornal i sai na tilivizon ki Ulisses Correia Silva koronpe ileison interna dentru di mpd. Agora, na 2020, kel-li foi na 2000, acho que na 2000 e antes di eleição, di, na primeiro mandato, na fim di primeiro mandato, 2019, 2018, kel época lá, acho eu. N ka sa lembra data exato. Na segundo mandato, Ulisses perde 15 câmara, kuzê ki Ulisses faze? Nhos fla-m kuzê ki Ulisses faze. Or, non di Orlando Dias bai. Orlando Dias, kel tudu farampa ki nhu tene. Orlando Dias, anho é só garganta ki nhu ten. Nhu é pa nhu é só garganta ki nhu ten. Nhos obi, gente. Orlando Dias só garganta ki ten. Xa-m poi. Para. N tene nho li sin, Orlando Dias. N ten ki teneu pamodi mi N pou li, N ka ta kridita. Nhos obi. Mas quando ofendem-me, eu costumo ir demais. Aviso-lhe, não. Nhos obi. Só Mas quando garganta. ofendem-me, eu costumo ir demais. Aviso-lhe, não me ofenda mais. Aqui o senhor deputado eh, José Sanches falou de inferno e eu disse que logo de manhã não convém estarmos a falar de inferno, que seria melhor falarmos da glória. E o senhor deputado vem intervir dizer que quando se fala de inferno aparece um diabo. Quer, quer chamar-me de diabo? Não, diga, diga. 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 É, não, diga. Diga. Ah, não diz? Já disse. Ah, diga. Diga. Diga, porque se disser, Se dizer. vou lhe ofender, você vai esmaiar. Gente, gente, MPD é um chocote. Orlando Dias, abo é só boca que bu tem como um político. Pamodi bu partido. Agora, agora não se também papia, agora você põe lâmpada dentro do MPD. Gente, nunca se põe guerra no MPD. Gente, ami, N ka sa poi géra na mpd. U ki N sa ta faze, u ki N sa ta faze, N sa poi lus. Orlando Dias, gósi li ki éra mumentu más propísiu pa mpd, pa tinha 10 kandidatu, pamodi PICV ganha tinha 4 kandidatu. Komu mpd perde 15 kanbra, dibia tinha 15 kandidatu pa konkoreba ku Ulisses, purki Ulisses da barku na rotxa. Prublema di mpd é sta la na prizidenti di mpd. Kel-li sta klaru, evidenti. Ki dia, ki dia ki bu ta ten un timi ki ta perde 15 djogu, bu ta kontuina ku trenador, ku djugador, ku guarda-redes, ku lateral, ku ponta di lansa, pa bu ka ten nun mudansa? Nhos responde-m, nhos. Agora. Benfica si perde 15 jogo e ten ki korredu ku, ku trenador. É trenador ki ta organiza time. Agora nhos ben, time di futebol, ki é un time di futebol, ki é desporto, desporto é prazer, é lazer. Algen ta mata kabesa pa kore ku trenador pa poi o trenador pa poi si ta salva time. Agora imagina go un partido ki sta na governo pa goberna un nação. Pa Ulisses Correia Silva panha mpd e faze di mpd se propriedadi. Tudu nhos di mpd nhos é propriedadi di Ulisses Correia Silva. Nhos ta tratadu di idiota, di stúpidu, di ignoranti, di sen kabesa, sen razon, sen opinion, sen disizon, sen nada. Purkê? Purki Ulisses kria un mpd ku MPCD, e ba buska Eurico Monteiro, e ba buska Figueiredo, e a buska ti Maica Lobo pa el poi li na Merka pa odja si ta ser presidenti di koiza di kresh di MPD. Nhos tene noson di keli? E ten un ministru ke Paulo Rocha ki sta indisiadu di krimi di assassinato. Sta na tribunal, kazu sta la, José Landim ka ta mexe nel. Gente, e tene un ministru di finansa ki é Olavo ki faze un negosiason di 40 milhões di dóla ki Cabo Verde ta fika ta debe Cabo Verde interu. Inda por sima, Olavo Correia assina dokumentu ki Cabo Verde di responsabilidadi pa Cabo Verde bai Stadu di Cabo Verde bai pa kel tribunal arbitral ku dívida pa ba ser diskutidu entri kes 3 juízes na tribunal arbitral ki tinha ki serba un juiz pa difende Cabo Verde interilha, un juiz independente, kel otu juiz pa difende Stadu di Cabo Verde. Olavo Correia assina un dokumentu ki Cabo Verde Ki dia ki un visi-primeiro-ministru ta faze un dukumentu na undi ki se propi stadu, ki el é visi-prizidenti, ta fika ta ba debe? Nha jenti, ka ten ningen ki ta faze negósiu kontra se kabésa. I Olavo Correia, Olavo Correia ten ki ir a tribunal. E ten ki ba pasadu kes informason li pamodi sta, sta asinatura la i dispos es altera di 750 mil kontu pa 1 milhon i 500 mil kontu di 7.5 milhon di euro e pasal pa 15 milhon di euro. Nha jenti, Abo algen di MPD, kual é problema? I tanben Olavo dadu 50 milhons di euro finansiadu na sal na 2016 pa konstruson di un ospital di ponta di 200 kama. Nhos sabe kuzê ki é un ospital di 200 kama? Ospital Agostinho Neto ka ten 100 kama. Ka ten 100 kama nau, ka ten nen 60 kama. Nhos tene noson kuzê ki N sa fala, kuzê ki N sa fala nhos? Hospital Agostinho Neto ka txiga nen 50 kama, kreio. Un hospital di 200 kama ku más di 10 ambulânsia e un hospital di ponta ki ka evakuason zero pa Cabo Verde, em vez di anos no há Guiné ou no há Senegal, senegalês também faz tratamento na Cabo Verde. Em vez di, di no há Senegal, guineense, em vez di ba Senegal, também Cabo Verde. Pamodi nos hospital é um hospital ki Olavo fla comparando ku tudo kes hospital internacional di kes país desenvolvido. Um hospital ki tem helicóptero. Gente, um hospital ku helicóptero e Ulisses papia, N poi nhos pa nhos odja, ka sin? Agora, Olavo Correia fika ministru e ao mesmu tempu Olavo Correia panha aeroportu di Cabo Verde. Gentis, Kel-li, kel-li, kes é lokura do anu. Eli, nu bendi nos mar, nu bendi nos rota marítima, nu bendi nos séu. TSV ten un avion 737, kel otu é lugadu, ki ka sa funsiona, ya pidi ajuda, i ku dos, dos ATR, e ten, gentis, e ten dos ATR lugadu, ki, ki un di kes ATR kel ki TSV bendeba pa Áustria é kel ki e ba lugaba. Ki era Charlie Bravo Eco di matricula, kel avion, acho eu, ya. Agora, nhos obi, manutenson di TACV, djente, ami n'trabadja na TACV, ami, ami óki n'ta fazi live, óki voz di povu ta papia, é pamodi n'ten base. Ami N ka ta skrevedu pa mi N papia kel ki es kre nau. Ami, ami Francisco, kel é un koiza ki Francisco fla-m. Xa-m fla nhos ki Francisco fla-m. Francisco fla, Alex, bu ten un kuza na bo ki é úniku. N fla-l, kuzê Francisco? El fla, bu ta pensa ku bu kabésa. Ki é un, é raru. Bu sabe pamodi? Ami N ka ta papia pa N satisfaze Francisco nau. El fla, N ka ta konkorda tudu kuza ku bo, má bu ta pâpia kel ki bu ta pensa. Si N ba fla Francisco, Francisco, fla-m kel-li pa N pâpia, el ta fla, No, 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 Alex, abo bu ten bu kabésa di pensa. Bu ta pensa ku bu própi kabésa. É sin ki un líder. Nhos odja di gó, é krítiku. É krítiku, TSV tinha más di 30 téknikus. Mekanikus na manutenson. Nhos sabe kantu teknikus mekaniku ki sta gosi li na praia? 5. Onten, ontonten, na, na runion di Francisco. Nhos obi ben kuzê ki N sta fla. Na runion di Francisco, N ka ta fla nhos nomi goi kenha. N kontra ku un tekniku. El rekonhise-m, mi N sta na sentru kontrolu di vou. Nton, ami na sentru kontrolu di vou, mo ki mi ki era kapiton. Pamodi mi ki ta kontrola voo óras ki N sta di trabadju, tudu manutenson, tudu aeroportu, si mi ki sta di trabadju na nha turma, é mi ki ta kontrola tudu voo di TSV. Txeu algen ta trata-m di buru, di stúpidu i kel-li, má alén ki mi go kabésa ka éra mutu. Má dexa, N ta trabadjaba si. Ok, prontu. Nhos obi kuzê ki ta kontise. Kel algen ben na mi i fla-m, Alex, bu ka sta lenbra di mi? Mi nen ka sta lenbra del. El fla-m, Mos, mi N éra tékniku di manutenson. El da-m se nómi, N ka sta fla se nómi li si ni. El fla-m, Alex, N ben Merka, dinheru ki N ta ganha na un semana, N ta ganha ki N ta ganha un mês na Kabu Verdi, N ta ganha-l na un semana. Gentis, nhos odja. Agora, es ben faze-l un kontratu. Nhos odja, es manda-l un mensajen di Kabu Verdi. Es manda-l na se email. El fla, es fla asin, Odja li, Favor, bu podia regresaba pa Kabu Verdi ku un vensimentu di ka sabe kantu, mo, un vensimentu ki N ka ta fla é kantu, di un monti dinheru. Bu sabe kuzê ki el fla-m? N dexa-l papia. El fla-m si, Alex, ami Kabu Verdi N ka ta bai nen si es pô-m prizidenti di P, di, di, nen si es pô-m diretor di manutenson na Kabu Verdi N ka ta bai. Mi li na Mérka, na undi N ta sta gósi li ta trabadja, axu eu, N ka ta fla na undi pa djentis ka sabe. N ka ta fla na undi pa djentis ka sabe. El fla, Alex, ami nha vida muda. Ulisses kaba, djentis, Ulisses Correia Silva, el ka kaba ku MPD nau. Ulisses kaba ku manutenson di TACV. Tudu algen ta pensa na avion, tudu algen ta pensa na rota, ma bo si bu ka ten manutenson, mo ki avion ta vua go? Kel-li ka ta papiadu. E manda rekadu kel óra, el fla si, No, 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 pamodi el ka sa bai, nen el ka sa pensa ba vive na Kabu Verdi. N fla-l si, Bu ta ba Kabu Verdi sima txeu profisionais ki txomadu di stranjeru pa regresa pa Kabu Verdi, kantu el txiga dentu Kabu Verdi, es faze-l un vida negra. E torna toma se avion, torna ben pa tras. Kel-li algen ki konta-m ta txora. E fla, Alex, N tinha nha bon trabadju na stranjeru. N kunfia na guvernu di MPD. Kantu e bai, es trata-m mo lixu. Es uza-m, kaba es bota-m. Kuzê ki N sa ta fla nhos go di MPD? Prubléma di MPD é Ulisses. Si MPD ka tinha Ulisses frenti. mpd ate pode konsigiba risgataba alguns militanti di sel ki sta ku Francisco. Txeu algen di mpd fla-m, Alex, ami nha votu é na Francisco, ma N ka kre Ulisses. Abo algen ki sta ku Ulisses, é ka, abo bu ka sta pa Ulisses, abo di bo, di bo i ka sta, abo nen na bu kabesa bu ka sta. Pamodi si bu ta pensa ku bu kabesa, dja bu larga Ulisses, pamodi Ulisses, si tudu autarkia abandona Ulisses, ago bo bu ta fika na stupidez. Agora, kuzê ki sa ta kontise? Ulisses tene dinheru. Kantu na mpd ki perde 15 kambra, tudu algen sa speraba un ileison internu dentu di mpd. Tudu algen sa speraba. I na PAICV sa ta sperada un sondajen ki kenha ki staba más avansadu na sondajen, tudu militanti ta apoia. Ô tudu kes kandidatu ki sa ta pensa kandidata ta apoia, ta djunta, ta faze PAICV. Mas nos é kela ki nu sa speraba. Ma PAICV kontise un prubléma dentru di PAICV ki nos tudu nu sabe ka vai ben papia pa nu ka ben mágua frida. Nu dexa kela pa ladu. Nton kuzê ki ta kontise? Ami N sa ta speraba kenha ki sa serba prizidenti di mpd nes ileison li. Pode serba Elísio, pode serba Sélsio, pode serba Orlando Dias, pode serba Paulo Veiga, pode serba ti Abraão Vicente. Pode serba ten un monti di algen dentru di mpd ki tinha kapasidadi di tomaba es partidu. Agora, nhos obi kuzê ki kontise li. Nhos lenbra ki Ulisses ten un paktu ku Sisoko, Omar Sisoko Embaló. Omar Sisoko Embaló é trabadja menti di Ulisses. Omar Sisoko Embaló tene Ulisses rabu kasadu. Si guineense, ki é se povu, e tene-s trankadu, imajina go Ulisses Correia Silva ki é kel se povu. Pamodi ka ten nun stadu ki ta ama kel otu stadu. Pode ten relasons entri stadus, interesis entri stadu. Nu ta trabadja djuntu, ma kada un ku se interesi. Si nha interesi, bu ka ta seta nha interesi, N ka ten ki aprosima di bo. Nton, stadu ki stadu ka pode ser amigu, ka ten amizadi na stadu, a non ser si tudu dos sa ta proveitu. Nhos ta ntende? É diferenti ku mi ku Yuka, ku mi ku Zé Cantona, ô mi ku Zé Manuel Alves, ô, ô ku Francisco, ô ku for. Pamodi nos é kabuverdianu, nos é amigu, nu konxe, nu ta papia, bu ka ta dan, mi N ka ta dau. Mas nu ta kontinua amigu. Mas stadu ku stadu ka pode ten amizadi. É interesi pulítiku. É interesi di Stadu. Kuzê ki Ulisses Correia Silva faze? Ulisses Correia Silva é konduzidu pa ideolojia di Omar Embaló Sissoco. Omar Sissoco Embaló. É kel-li ki tene prubléma dentu di mpd. Pamodi sin ki Ulisses perde kel 15 kamba, ben un órden, ki mi N ta suponha, di Sissoco Purki objetivu é di kriaba kel bridge, kel ponti entri Guiné i Kabu Verdi, ma ta fika na Golfu di Guiné, Kabu Verdi. Se la, tu sais como s'appelle la île du Cabo Verde? Se e Cabo Verde, Cabo Verde, nome di Cabo Verde, se en français, tu vas dire la île du Cabo Verde. La île du Cabo Verde, se a preto Senegal. Se pertu di Senegal. É na kosta la kosta afrikan o kosta osidental, xa ka ben na kosta osidental afrikana, na undi ki ten Senegal, ten Guiné, Guiné é dentu Senegal, Guiné Bissau. Guiné Bissau é rostu ku Kabu Verdi. Nton, kuzê ki ta kontise? Omar Sissoko é konsideradu komu un narkotráfiku. Pamodi sa li sa prublema gravi, sa koizas gravi pa ben kontise ki N ka kre papia nel, pamodi kel-li é ka nha sirvisu. N ka sa ben entra na asuntus di droga, ok? N ka sa ben entra. Júnia Bento Bento, kel-li é bu manera di pensa. Bu sa ta atxa izajera? É ka izajera. Pamodi ki Ulisses Racibes Omar Sissoko nas vésperas das eleições? Autártika. Pamodi? Responde-m. Nhos responde-m. Pamodi ki Sissoco ka ba Moçambique, ka ba Angola, ka ba San Tomé, ka ba ninhun di kes país di pa lá pa e ba Cabo Verde? Nhos responde-m. Na véspera das ileisons autártika. É un xadrez pulítiku. Nton, kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Nau, el e bo, Guiné, Bissau é dentru di Senegal. Ba djobe mapa, N ta panha mapa gosi N ta mostra-u. Guiné Bissau é pegadu ku Senegal. Tudu dos, Guiné Bissau é pikinoti, ten Guiné Conakry pur ditras. N sa fla-u, pô, mi N ta studa mapa, mo. Bo, mi N ta bai na aviason, N sa ta papia-u koisa. Li N ka sa fala-u di Gâmbia, li ka ten nada a ver ku Gâmbia, li sa papiadu di Guiné Bissau. Sa ntende? Nu skese kela. Nton, kuzê ki ta kontise? Nton, sin ki Ulis perde kanbra, kes 15 kanbra, Ulis nton muda stratéjia. Porque Ulis ka sa speraba ma el ta perdeba kel 15 kanbra. Pamodi Ulis tinha un ajenda ki é vamos tomar praia kuste ki kustar. Gastadu 600 mil kontu so pa Abraon. konkore komu prizidenti di kanbra, kandidatu a prizidenti di kanbra di Praia. Sugundu informason, 6 milhons i tal di dóla. Dadu algen 50 kontu, dadu algen 100 kontu, dadu algen 40 kontu, dadu algen 30 kontu, dadu algen feru, dadu algen... Abon bira fereru, bira kuzinhador, kuzinha karegador di, di pezu. Abon faze di tudu, abon kel kamizola di kada un kamiza. Ki algen bisti da Bom Vicente di kel má baratu pa bu bisti-l éra mil skudu. Ten algen é 10 kontu sô pa el bisti kel kamizola. I kada kanpanha ki fazedu, ki nhos ta oiaba, pur izénplu, 500 algen, tudu é pagu i ten karu pa transporta-l, tudu pagu, konbustível tudu pagu, kumida tudu pagu, sumu tudu pagu, agu tudu pagu. Djenti, foi un dizastri. E Ulisses Correia Silva disse que ele iria tomar a praia custe o que custar. Nton, com, ku derrota de Ulisses Correia Silva, é ka Abraão que perde praia, não. Abraão é um pão mandado. Abraão pagado montanha de dinheiro pa el aceita. Nhos ta lembra kantu Abraão, Abraão é um homem, gente, N ka kre entra nel, ma N ta da-l un xikotada pamodi e ó Jorge Tavares, limpa, limpa voz, Jorge Tavares, modi, nton sai di live, sai di live. Abo pensa nu sa ben briga, nhos é mo ki algen di MPD, algen di MPD, limpa boka. Ó, ó Jorge Tavares, na modi, kou, ta fikau feio li. Ta fikau feiu. Abo por isso ki N fla nho, nhos problema é Ulisses, é ka Alex. Ba fla Ulisses pa limpa boka. Ok, nhos kontinua, nu kontinua. Abraão Vicente, xa N splika nhos kuzê ki kontise na MPD. Abraão Vicente kumesa ku korpu rixu. Ah, nhos ta lenbra di korpu rixu? Jo, ah, Jorge Tavares, es pidi-m pa N rinkau di live, ma N ta dexa-u. Ko ku faze kela nau, ta fikau feiu. Si u ten fidju, bu ten mudjer, ko faze kela nau, bu ta fika baxu. Ka sin? Nton kuzê? Kuidadu ku korpu rixu. Rosalina, bo korpu rixu dja bira moli. Jeladu ku freskinha dja direti, dja bira xalala. Oji, nho nu ata bai li, no, no obi. Abraão Vicente é un grandi manipulador. Abraão Vicente é un ómi ki ten más di 5 kara. Se palavra ka izisti. Pamodi el ta pâpia konsoanti el tene un kara. Nton, Abraão Vicente flaba bistidu di fatu. Nau, Yuka, N sa ta splika di jugada di Ulisses. Dexa-m pâpia. Na bu live N ka ta tadja-u. Dexa-m pâpia. Abraão Vicente bistidu di fatu. fla ki el ki e ka ta ser bode spiratóriu di ningen, e ka ta ser uzadu pa ninhun partidu, purki e ka sa konkore komu prizidenti di kanbra di ninhun partidu. Tudu kel é un jugada di Abraon Visenti, pamodi e sabe ki e staba riba mina di dinheru. Abraão Vicente dja kumesá ku korpu rixu, dja el inbalaba na kel lokura di korpu rixu ki tudu mundu sa ta konpartilhaba Abraão pa li pa li pa li, ah, é parse pa Nton, fazedu un sondaji, fla, no, Abraão Vicente é úniku algen ki pode ba konkore pa prizidenti di kanbra. Lus ta ben gosi li. Lus dja ben, mo Francisco fla. Lus ka ta bai, li go ka ta bai. Lus ka ta bai. Nton kuzê ki ta kontise? Abraão Vicente é un gajo manipulador. Nhos odja li. Abraão Vicente, pa el konkore, el lansa un iska Ulisses. El fla, el é ka ta konkore pa ningen, pamodi ningen, pamodi nen na São Vicente, nen ningen pamodi el sta fokadu na se trabadju, na kel-li, na kel otu, na kel otu, na kel otu. Kel-li é iska ki el sta da Ulisses. Kantu es ben pega-l na sondajen, pamodi el sta andadu na internet, mpd ki da barku na rotxa. Ulisses pensa na praia, Abraão Vicente dja sta ku, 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 ku el staba ku 2 bilhon di view. 2 bilhon di view, Ulisses pensa pamodi é Facebook ki nho se Francisco na leviandade na Facebook e pensa pamodi filme di Facebook di kandidatu ki ta ganha. Alo Olavo, só na loucura di faze foto. Olavo, bu ta da cabeça na rocha ainda, bedju. Ba ta bai, só si bu ta odja. Nton, kuzê ki kontise? Abraão faze un proposta pa larga ministru di dos pasta. Ulis ta resebe 150 kontu, Abraon ta resebeba 219 kontu. Abraon ki fla. Nhos obi li, Abraon ki fla. Gentis, é ka mi ki fla no, Abraon ki fla. No, Ayuka, sondajen Dentru di mpd foi feitu, nhos bu ka ntende sondagem, fazedu un sondagem dentru di mpd kual é algen ki tene mas putensialidadi i pupularidadi pa ba konkore ku Francisco Carvalho. La ki Abraão ganha na sondagem dentru di mpd, purki era un omi ki staba, Abraão staba riba txada, se pa dizaforu, ta manxe ta faze live tudu dia, alves 3, 4 live. Ruil pa li, ruil pa la. Nton, kuzê ki ta kontise? Ki aprizenta relójiu di 800 kontu, di monti lokura. Nton, kuzê ki ta, kuzê ki ta kontise? Abraon larga dos pasta di ministru di kultura, un ki é Gugas. Nhos ten Gugas bazofu, gosta anda tudu kau. Abraon tinha kel pasta la. I ministru di mar, nhos ten Jorge Santos. Não, vamos falando de mar. O Abraon tinha tudu dos na se mon. Pa Abraon larga kel pasta, pa ba konkore ku Francisco, rinkadu un montanha di dinheru pa el pode bai. Abron ka foi diskartadu, nau. Abron troka se karera ku ganansia di dinheru. É dinheru ki ta mata-l. Agora, nu bai pa asuntu di Ulisses Correia Silva. Nton, Ulisses Correia Silva, kuzê ki el faze dentu di MPD? Perdendu kel 15 kanbra, Ulisses tinha ki saíba, mas na ajenda di Sissoco, Ulisses da golpi stadu dentu di mpd. Ulisses implementa un golpi dentu di mpd. E pega Max, Elise, e pega Olavo, e pega ses mininus ki tinha pertu del, ki kel ki ta ki podia konkoreba kel, tudu e brasa. Mas Ulisses tem um coisa, Ulisses tem tem es tudo rabo cansado. Ulisses se crê, ele ta põe Olavo na cadeia. Ulisses se crê, ta põe Max Freire, o Luiz Freire na cadeia. Se crê, ta põe Celso na cadeia. Ulisses se crê, ta pôs Moco na cadeia. Ele mesmo pode ir pra cadeia também. Pamodi Ulisses, ele que tem faca com queijo na mão. Pamodi que é bronca até ataque. Só bronca ataque Ulisses põe na cadeia. Tudu algen di mpd. Orlando Dias, es moku, Paulo moku eli. Ulis é un algen. Xa N splika nhos kenha li, kel é Deus ki fla-m. Bai un pontu ki N xatia ku PAICV ki N faze vídiu. Po PAICV ka sa da rostu. Alex sa ta luta mo dodu pa PAICV ganha. I tudu algen sa ta pagadu, ami N ka sa pagadu, ki N xatia ki N para live. Nhos odja kuzê kontise li. Algen fla-m, Alex, N meste papia ku bo. Ten prizidenti di kanbra ki manda-m mensajen, Alex, N meste papia ku bo. Monti da jenti di ses Sin ki N fla-s para di faze live, ki N ten un dia, dos dia, es kumesa ta manda algen pa prosima di mi, di diferentis lugaris. Ma Deus fla-m un koza, Modi ki bu ta faze negosiason pa bu pagadu? Ku un ómi ki sta distrui bu país. Modi? Alex, N papia ku txeu algen. N ten advisor. N ten algen ki ta ki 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 pa orienta-m. Ami ami é ka Ulisses ki ta manda na tudu algen, nau. Mi N ten ki pensa, N ten ki obi algen. N fla sin, kuzê ki N ta faze pa mi N sta maguadu ku PICV? Algen fla-m di Ulisses ta da un montanha di dinheru pa bu kala, dispôs bu ta ben parse, bu ta faze live na relax. Live sen poi en kauza. Mas Deus fla-m un koza, si bu dexa abo vendedu pa bu ba apoia es disgrasiadu di guvernu di mpd, abo bu ta torna ba vive kel mundu di lokura ku ta viveba. Bu ta perde mudjer, bu ta perde trabadju, bu ta perde tudu kredibilidadi i tudu mundu ki sta volta di bo, tudu kel vos di povu. Tudu koiza na bo, nen noti bu ka ta deta. Bu ta tormenta mo kantu Juda mata Jizus. Ba leba Jizus pa Jizus ser matadu, ki é dinúnsia. Juda dadu dinheru, kai mata kabesa. Deus papia ku mi. Gentis, ten un koiza inpurtanti na un ser umanu. Karáter óra ki bu perde-l, kunfiansa óra ki bu perde-l, Sta nunka mas bu ka ta ganhal mas. Ami N sabi pamodi mi N vivi mundu di loukura. Mi N sabi. Mos tudu kel kaminhada li ki N fazi na nha vida, pamodi kel-li é un parti di nha terapia. Ami N ka podi roba, ami N ka podi sa konta mintira, N ka perfeitu. Nhos odja un koza li. N ba vende na kel kau di Francisco, N ba leba nha artizanatu, ten algen ki roba-m. Nhos sabe kel-li? Kantu N ben djobe, dinheru ki foi ta poi via cash app ka entra. Nhos sabe kel-li? Dinheru ka entra nau. El é cash app, dinheru ka entra. Kantu N txiga kaza, N ba faze konta, N fika perdedu di xei kantu, 50, 60 dóla. 60 dóla ka entra na nha konta. N sabe kenha. Kriolu, kriolu é komplikadu. 60 dóla, ki na Amérika ta roba 60 dóla. Ka meste pâpia kenha, ka si? Ma N ta ben txoma-l, N ta fla-l, si bu ka da nha 60 dóla, N ta traze tudu prova, N ta poi na Facebook. Si abo bu sa ta odja live, si abo ki faze cash app ku mi, Bu sabi ki dinheru ka entra o inda u ka da konta bu djubi bu kexepu bu fla xa manda Alex dinheru pamodi Alex ta ben ku bu fotu ta ben ku tudu tranzison i tanben ten fotu del fetu ku nha trabadju bu sa ta odja nton ta saiu mas karu di ki 60 dola bu ta bira Joana sima N ta fla na Facebook. Tudu mundu ta odja-u. Si bu tene dívida ku mi, bu ben paga-m dizimola pamodi N sa, N sa ta da-u toleránsia, ok? Ma nu kontinua. Nton, kuzê ki Ulisses faze? Ulisses, tudu algen ki faze negosiason ku Ulisses ten pur ditrás resibu, fotus, skuta, ten tudu fetu, tudu é planiadu. Pamodi mpd é un partidu ki dja mestra na makakisa. Ka ten un pasu ki bu ta da djuntu ku djentis di mpd ki dinheru entra pa bu ka ser rijistadu. Nton, Ulisses, komu e pirdi 15 kanbra, nton go e ben go ku un otu stratéjia. E tene tudu rapaz di. E identifika tudu es ki nogosia a volta di Ulisses ki toma fatia. Tudu sta la. Ulisses fla sin, Nton tudu ta ba fundu. Nhos imajina, nhos ta lenbraba Naná? Naná flaba sin, Algen ten di parar Francisco Carvalho. Un konjuntu di un konjuntu di konta, brinku i anel. Ambrosina, Ambrosina, yeah, ok, good. E Astrid, o ka nem se fadiga, abo ka pagan ke chef, quem ka pagan ke chef sei quem, mas deixa pra lá. Então, kuzê ki ta kontise? Ulisses Correia Silva é um homem perigoso. É un ajenda. El sa ta kunpri un ajenda ki é di ajenda di Sissoco. Anhos nhos ta atxa pamodi N sa fala nhos kel-li pa fala? Ulisses recebe-l na véspera da autarquia. Nton, komu Ulisses perde autarquia, Ulisses panha PAIC e MPD, ka ten ileison. Agora, modi ki un partidu ta perde 15 kanbra ka ten ileison? Nhos responde-m, kual é razon? Xa-m, xa, xa, nhos pensa ku nhos kabesa. N sa faze es pergunta li. Kual é razon? ki Ulisses ka dexa ningen konkore ku el. Ka, é ka, é ka di ka parse algen nau. É ka dexa ningen, é da ultimatu. Ningen ka pode konkore ku el. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? É trava tudu kandidatu di MPCD dentu di MPD. Gosi li nu ten dos frenti dentu di PA, dentu di MPD. Olavo sa so ta fazi foto. Olavo, N fla bo e ka mudelu, bu ka ten kondison di ser mudelu. Bu sa ta oi, bu ka ten. Skesi kela. Kela é lokura ku ser. Ulisses tene Diku. Eurico Monteiro, presidente di pcd, e Ulisses Correia Silva. Nhos ka odja? Pamodi nhos ka sai Elísio mas? Pamodi nhos ka sai Hebron mas? Pamodi nhos ka sa ta odja Paulo Veiga mas? Abo, Celso, Celso é katxorinhu di Ulisses. Luís Carlos é katxorinhu di Ulisses. I kel otu, i, i, Pina é katxorinhu di Ulisses pamodi es es sa ta ganha kel restu, es sa ta kata kes restu. E, e, a es es sta la pa un sirvisu di Ulisses. Nton Ulisses pega MPD, e fla sin, si N ba fundu, tudu ta fundu. Tudu ta fundu. Agora, modi ki un país na pobreza, gentis, ó ki un país sta na pobreza, ministru ki más bu ta odja ten ki ser ministru di pobreza, ka sin? Nhos responde-m, sta sertu ou sta eradu? Ministru di pobreza ou di família, Elísio Freire. Elísio, xa-m da-u, xa-m da-u dos lus na bu kabesa li. Abo, Kuandu ten pobreza e mizeria, familia bira sen agua, sen lus, familia bira ta bibi na baraka, familia bira txeu jovens na kadia, rua, prostituison, droga, alkool, tudu kel koza. Abo abo e ministru di familia, abo e ministru di pobreza. Abo e bo ki ten ki representa bu bu dipartamentu, bu ministeriu. Eurico Monteiro ta fala di pobreza mas di ki di formason. Gentis, ami N ka sa persebe es MPD di Ulisses li. Nton, nhos di MPD, problema sta dentu di MPD, problema ka sta na Alex, nhos ta, eli, si nhos, ami N sta da nhos konsedju, si nhos fika ta ben brinka ku vos di povu, Nhos ta tomba moku i kapas ti di ba mata kabesa. Nhos é pamodi? Pa bo kel-li un mison ki nu sta nel. Abo ka pode entra na kel barku li, porque kel barku li é pa algen ki sta ku mudansa. Bo atxa bo sa ta tran di kaminhu, bo sa ta tran foku. Ami ku tudu kel mundu li ki N ten, agora N sa ta ben liga boia, N sa ben liga mané karadju, N sa ben liga fasola. N sa ben liga kabala na nha jenti modi? Abo ku tudu algen ki N ta sa ki voz di povu ta sa ku nos prugrama semanal ku Yuka, ku Manuel Alves, ku Gracelino i nu tene mas algen ki sa ta pidi ben pa prugrama pa nen faze fika ta faze prugrama. Ami nu sa ta ben foka go na abo ki dia ku ta piska tun na pisina. Ma ki algen di MPD go dja doda propi. Abo ta ba lua na bisikleta? Abo ben ataka Alex. E mora pa em bisikleta ou sa lua? Mo ku ta ba lua go na bisikleta go? Nhos responden go. Mo ku ta lua na bisikleta? Nton, nhos sta nhos sta fora kaminhu. Nhos sta fora di rota, nhos sta fora di, nhos ka tene distinu, nhos ka tene nada pamodi abo atakandu ami. Ami si dan na kabesa, N ta tra kamiza, N ta faze kuzê ki N kre. Ami ningen ka ta tajan nau, pa mi ningen ka sta dan. En vez di nhos sta ta pensa na konstruson di MPD, na nhos pensa kual é stratéjia. ki ta benefisia nhos, nho nhos sa ta ali dia 17 di maiu ka sa ta ten ileison. Pamodi si sa ta tinha ileison, MPD sa ta trazeba propostas, trabadju riba di meza, porque nhos oi MPD ka tene trabadju, e ka tene obra, e ka tene projetu, e ka tene nada. Dia 17 di maiu, véspera di 17 di maiu, MPD ta entra ku un prosesu kontra PAICV pamodi Francisco Carvalho. Nhos sabe pamodi ki el ta faze kel-la? Nhos sabe pamodi ki el ta faze kel-la? Pamodi el ka tene stratéjia, el ka tene planu, el ka tene projetu. Nton, el ta ataka-m, el ta ataka Yuka. Agora, modi ki ami ta podu nhos, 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 nhos toma juiz, mo. Abo kel-li, nhos sa ta faze-m más grandi. Abo kel-li, nhos sa faze Yuka más grandi. Abo óra ki bu pon, tudu algen ta odja foku di Alex ta kiri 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 kiri. Es fla, mo, mo, Alex, Alex kre, Alex sta más di ki Francisco. Kel é fresh one kre. Gentis, ke Alex sa ta ser ministru di, ministru Facebook. O Alex sa ta ba ser vereador di Facebook. O Alex sa ta ba ser delegado. O Alex sa ser embaixador di Facebook. Algun kuza. Nhos sa dodu propi. Nhos ka tene kabesa no. Abo ki dia ki milísia go. Nhos fla nos é milísia ka? Abo milísia. MPD. Nhos é idiota propi. Abo ki dia ki milísia ta atakadu? Bu ta ataka militar, bu ta ataka polísia, agora milísia. MPD, ei, aí nhos bira txokota. Nhos ka sabe se nhos ta ba esquerda ou nhos ta ba direta. Dja, ele, ali, ali Jailson, e Jailson Cardoso dja papia un coisa importante. Gentis, nhos odja un partidu di kel-li sta priparadu pa goberna Kabu Verdi? Xa N mostra nhos. Ami, N pode gosi di fla, Trump é donu di Nike, Trump é donu di Adidas, Trump é maior sósiu di aviason, Trump é kel-li. Nen es ka ta liga-m. N pode fla kel ki N kre. Pamodi ami. Ami é ka ningen na meiu di tubaron. Abo ki dia ki txitxaru ta briga ku tubaron? Na ki mundu? Ulisses Correia Silva, abo é inkonpetenti spiritual, mental, karáter inkonpetenti. Pamodi N fla ki Ulisses Correia Silva, kel-li ki é dimenson pa nhos odja ti undi ki es guvernu li ka sta kapasitadu di nada. Ulisses leba-m tribunal. Óra ki fazedu pergunta, ta fladu Trump, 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 oh, oh, Macron, e Ulisses leba Alex, un gajo ki es ta fla Alex, ki é voz di povu, pa tribunal. Es tudu es ta pensa si, Uau, pamodi? E, e, e poi bomba, é terrorista, ou e viola se mudjer, ou e faze un koisa, ou e da-l tiru, ou e ataka primeiro-ministru ku faka, ku pistola, ou ku algun kuza. E ta fla si, pamodi ki es, pamodi ki Ulisses leba kel mosu na tribunal? Pamodi ki Ulisses leba kel mosu na tribunal? Pamodi e fla ki el é sósiu maioritáriu di un enpreza di transporti ki ka ta funsiona na Kabu Verdi. Kuzê ki Trump ta faze? Kuzê ki Macron ô otu prezidentis ta faze? Es ta fla si, o ke? Modi? Modi? É kel-li ki pode leba kel mos la pa tribunal? Na modi? Modi ki Trump ta resebe Ulisses? Nton, kel-li é sô pa nhos odja, Ulisses Correia Silva ta ben mexe ku un imigranti ki ta korta sinora. Ulisses, abo ta sta di fatu, bu ta sta na parlamentu, bo é primeiro ministru, bo é bo ki ta administra un nason. Agora bu sta preokupa ku un algen ki ta ki ta korta pipinu? Não, Ulisses, abo di bo di bo di bo é dimas. Agora, nhos di MPD, N ta ntende nhos klaru. Si líder é segu, pamodi nhos tudu ta tonba. Si nhos fika ta resebe instruson di algen di MPD pa ataka Alex, nhos atxa pamodi nhos sa ta afeta PAICV? Ami é ka militanti di PAIGV nau. Ami é livri i indipendenti. Nhos sabe kel-li? Ami ningen ka pode tadja-m nau. Pamodi mi N ka ten konprimisu ku ninhun partidu. I PAICV ka ta paga-m un sentavu. Nhos sabe? N tive 5 dia 5 dia djuntu ku ta kubri PAICV. Purgunta djentis di PAICV di Merka, dilegason si es paga-m otel? Nau. Es paga-m kumida? Nau. Es paga-m konbustível? Nau. N ten 5 dia, N ka ba nha trabadju 5 dia, N ka ba trabadju kuarta, kinta, sexta, sábadu, dumingu. I nen sugunda-fera N ka bai, ma mi N txiga noti. Ta dau kuazi 6 dia. Ningen N ka resebe un sentavu. I N ta papia kel-li en vós altu, pamodi N ba faze kubertura é nha inisiativa própi. Nhos sabe kel-li? Kantu kumitiva txiga, tudu kes kumitiva podu na otel, pagadu ses dinheru. Ami, kantu N bai, mi N paga di nha bolsu. Nhos, nhos, bu sa ntende? Nhos sa ntende? N txomadu na tilifoni pa N ba paga. N pa, N ba paga. Kuzê ki N sa ta fla nhos li? PAICV, nu sta ku PAICV pamodi partidu nes mumentu li ki sa ta ben muda Kabu Verdi. Nhos sa ta ntende? Pamodi algen ta fla, mo, mo Alex, abo é dodu. Ya, ami é dodu, si Sókrates é dodu. Moisés éra dodu, Nué é dodu. Pa mi N ta kridita, N ten fé pamodi es vitória li é kualifikada. I óra ki MP, MP dexa-m fla nhos un koza li. Óra ki PAICV subi puder, nhos atxa pamodi nu sen dexa PAICV faze kuzê ki el krê? Agora tem um coisa. N fala nhos ele, N paga combustível, N conduzi, N paga tol. Que bu ta paga, bu tem que passa na autoestrada, bu ta paga. N paga hotel, N paga comida. E go nha internet, nha telefone, N fika ka ta durmi. Na undi ki Francisco bai? Tudu kes lugar, pamodi ten koizas ki era partidáriu ki N ka bai, pamodi N ka pode partisipa. Kel-li é sô pa nhos tene noson. N tinha un ajenda ki N pidi-s própi pa es fla-m na undi ki N debe bai, na undi ki N ka debe bai, pa nu ka ba entra en konflitu. Pur isu ki kantu La na Santana, ki es staba la enkontru ku kumunidadi, es fla-m pa N fitxa son. Pa N fitxa son na nha tilifoni, mi ki paga nha otel, mi ki paga nha kumida, mi ki konduzi, mi ki poi konbustível, mi ki faze tudu nha koiza, enkontru ku kumunidadi. Pa N fitxa son pa algen la Kabu Verdi pa ka obi, algen la Europa pa ka obi, algen la na otu stadu di Amérika pa ka obi ki ta spera, ki ta spera. Nhos obi li, djentis di MP li, nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos li. Algen, tudu algen sigi Francisco através di Voz di Povo. Ka ten tilivizon, Ka ten jornal, ka tinha rádiu. Nhos sabe kel-li? Agora, tinha algen ki ses tilifóni tanbê ta da kubertura, má minha kubertura éra un kubertura mô ki profisional. N ta txiga na undi ki Francisco sta, ami é primeru ki ta txiga, N ta djuda poi kadera, sô kamalion ki más bu ka Da chance. Ya, puti, puti dizinha ia entra lá e me ta complica lá e gosi li. Puti dizinha sa junto ku mi, sa junto ku mi. Puti dizinha sa junto ku mi e atrás. Nhos ele, um bai, gente, que ele é louco, ele, gente, ele, ora ku ta acredita, ora ku tem fé. Fé é más di ki konhisimentu. Fé é para alén di konhisimentu. Bu ten konhisimentu, má fé sta u para alén. N ta ba ta fala si, N tene nha ajenda, tudu, N ta djobe kuzê ki N ta faze. N ta txiga kel lugar, N bari, N linpa kau, N bota lixu. Kel-li nen algen ka ka sabe, nau. N ruma kadera. Gentis, nhos sabe kuzê ki é kel-li? Inda mi ki ba faze kubertura ki ti inda N tene dor na kosta pamodi. Ora ku ta faze kubertura ku un tilifoni na mon, ku un tilifoni, bu sabe mo ku ta fika? Bu ta fika mo un dodu. Po ami, ami kel é ka nha ária. Ami, ami, ami é ka jornalista. Ami é ka cameraman. Kaba go, ami go N faze go cameraman, mi ki é jornalista, inda mi ki é ativista, inda tudu keli. Nhos sa ta imajina? Ti inda nha kabesa ka sta mutu ok pamodi kansera. Oji N ba un trabadju N ben ku dor na kosta. N sta di xintadu ta faze live. Nton, pa algen di PMPD ntende, pamodi si ami N faze kel-li, tudu kes algen ki ba djobe Francisco é o mesmu sentimentu ki ami N tene ki es es tene. So ki ami N ta konduzi duas óra di kaminhu pa N bai la. N dexa mudjer N dexa nha se filha i nen nhas família, nen N ka papia ku nha mudjer, N ka papia ku nha fidju, N ka papia kuza pamodi N sta na altura. Ti ki N ta fla si, Alex, oji propi ka so N tirmina live N ten ki ben txoma nha fidju, tudu dos fidju pa N papia ku es. Pa N dura N ka papia ku es. Nhos sabe dize ki kel-li? Nhos sabe pamodi? Pamodi N ta kridita na Francisco Carvalho. N ta kridita ki Francisco Carvalho merese es sakrifisiu. Nhos sabe ki di kuzê? Pur isu ki N ta fla nhos é fé. Agora, N kre agradese mais uma vez Tudu algen na Mérka, na kazas di idozus, na kes sentrus di idozus, kes tudu é mo ki es resebe Francisco Carvalho, kel kumitiva, tanben tudu kes organizason di PAICV sta ben xintadu li na Mérka. N ta garanti ku nhos, N ta garanti nhos, organizason di PAICV sta ben xintadu li na Mérka. I PAICV Pa kaba go ku pa N pode poi nhos más dodu, nhos di PA, nhos di mpd, pa nhos bira más dodu. PAICV sa toma tudu dos diputadu na Merka. Dja sta dja, já está. Prublema, agora prublema, já está. Dja sta sinadu. Tudu dos diputadu di Merka é di PAICV. Garantidamenti. Agora nhos da ataki. Mpd na Merka ta kaba. MPD na Merka e sa ben kaba. Pamodi MP ago ami nta kre pa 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 UCID, pa PP, pa kes otus partidu ben surji. MPD pa korta di un bes. Pamodi kel partidu di MPD, Ulisses fla, se vou fundar, vamos fundar. Nton nos tudu ta funda. Ulis dja kaba ku mpd pamodi el nen konkorda pa presidenti el ka ta bai mas el nen presidenti di republika el dja ka Ulis se karera politika kaba i Ulis ta xinta na tribunal i Ulis ta leba nhos moku pa tribunal nhos ta atxa xa-m faze nhos un pergunta nhos ta atxa ki si Ulis ba tomadu konfiskadu a konfiskadu ses bens derivadu a kontas. Nhos atxa ki Ulisses ta dexa Olavo ka konfiskadu? Nhos ka sabe kuzê ki é Ulisses. Pur isu ki N sa ta fla nhos di mpd. Agora, bo ki sa ta faze live ô sa papia monti koizas, post, kes tudu leviandadi ki nhos sa ta faze, anhos, nhos ka ten nun valor pa Ulisses. Nhos é ka ningen. Ulisses ka sta la pa nhos. Ulisses ka. Abo gosi di si N ba faze nhos un karker koza, Ulisses nen ka sta la pa nhos. Ulisses ka, Ulisses, Ulisses é un omi seku, vaziu. Se el rabenta ku Carlos Veiga, ah? Carlos Veiga, fundador di mpd, Ulisses pega Carlos Veiga poi na txon. Poi na txon. Rabenta ku Carlos Veiga. Nhos sabe kuzê ki kel-li? Ki fariga bo ki é ka nada. Agora, bu ta ben ataka-m. Bu ta ben tenta, primeiro, bu sa ta pagadu algun koisa, muito bon. Mo for civil, xa-m para un kuzinha na for civil. Marito di bairu, N ta txoma-u pa bu nomi, pa mi N konxe-u, N konxe bu mai, N konxe bu pai, N konxe bu avó, N konxe bu igreja ki é Tistimunhu di Jeová ku ta sta nel. Abo dje, abo i odia Deus kosta. É ka Deus, Deus ka ta da ningen kosta. Marito, kel é pa bo. Abo da Deus kosta. É triste, man. Um, um rapaz tão saudável. Marito ka ta briga na bairro. Marito é amigo tudo alguém. Un gajo manso, pacata, nem di pikena e ka tinha, nada. Un gajo simples, bom algen, algen dreto. Mo mpd ta dana algen propi. Miguel, Miguelito, di bairro, nha vizinho, nha casa, nta na se casa. Rapaz dreto, Max, que Luís Freire. Djentis, Luís i, i mo ke txoma? Mo ke txoma? Max, i, i, un kuza si Freire. E sta em Luís Freire, ha? Djentis ke se nome. É Max ki N konxe-l. Nu ta djuga basketi djuntu, ta xinta na prasa djuntu, ta kume pon djuntu, ta ba sinema djuntu. I era nha fã, pamodi mi é más bon ki el, N ta djuga futebol, N ten otu kuza, N ten, mi era ABC, nton, nton mi era más, ka sin? Nton kuzê ki ta kontise? MPD pega algen di ki era di ABC. Gentis, N konxe algen, Melu, Albertino Melu, ki nu ta txomaba el, nhos sabe modi ki nu ta txomaba Albertino Melu? Modi ki nu ta txomaba el mesmu? Nomi si. Betinho, Betinho, Betinho ki nu ta txoma-l. Elísio Freire, Elísio Freire ki di N ta fla Luís Freire, Elísio Freire. Betinho, Betinho, Beta, Beta, Beta. É Betinho ki nu ta txoma-l, Beta. Nu ta djuga basket na ABC, el é na banku, ma é, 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 ka ten nen pa papia, ka sabe papia kela, ka sabe. Nton, kuzê ki ta kontise? Rapaz, é, nos era tudu dretu, nos tudu era unidu, nos tudu era djuntu, na rapasinhu. Nos 15, 16, 17 anu. Gentis, nos era sabi. MPD pega straga rapaz. Rapaz bira tudu fora di karáter. Ulisses Correia Silva é un prigu pa famílias di Cabo Verde. Ulisses Correia Silva straga un monti di algen. Júlio da Costa, sim! Nos tudu konxe kes rapaz la. Abo Abraão Vicente ka tinha kel leviandadi li. Abraão Vicente. Xa-m fla nhos un koza. N fazeba un spozison pela primeira vez na Kabu Verdi. Un spozison ki tudu produtu é di Kabu Verdi. Nhos sabe kuzê ki é kel-la? Antis N binha Amérika, N fazeba un spozison ki éra nha identidadi, ki éra titulu di kel nha spozison. N faze kel spozison antis mi ia Merka. Dipôs ki mi Merka, ma ka ben faze mais un otu spozison. Gentis, N faze un trabadju ki nunka odjadu dentru di Kabu Verdi. Abraão Vicente bai, ba vizita nha, nha spozison. Ka na abertura, ma e bai dipôs di abertura. E bai xinta ku mi, e, e, e odja nhas pesa tudu. E, e da monzada e fla, bo é un grandi artista. Pamodi ta viveba na Spanha. El konta-m un párti di ses vida, si ka? Di se formason, di kel-li. I até fla-m un koza, Óki ku ta faze un kuadru, poi un relójiu na el, el ta fika más ifisienti. Óki ta faze un kel-li, poi un spedju ki algen ta pode uza pa odja se róstu. Nton, tudu kel-li, nos éra tudu amigu. Mpd, mos, partidu di mpd poi irmon ku irmon ka ta papia. Poi primu ku primu ka ta papia. Ami N tene monti primu blokiadu. Ami N ka kontra es nau. Nton pur isu ki N sa ta fla nhos, kes algen ki sa ta uza na Facebook, si na Barcelona ke ta sta, si mi N sabe ma e konta-m se vida, bu sa ta odja. Abraon kel bes ta staba bistidu normal, ku un kalsa ganga, un kuza normal. Ka ta da nen pa papia, ka si? Ka ta da pa papia, pa bai fundu. Nton, pur isu ki N sta fla nhos, vós di povu, ami N ka riku, vós di povu é nos tudu ki sta li, nha jenti. Ti bo ki é mpd, si bo é povu, ami é bu vós. Ma se bo, bu sa ta odja ki abo bu vós é di Ulisses, Bu tene problema ku em briga ku nos? Ami nka ta briga ku ninguém ki ta fazi post di Ulisses. Nhos tenta panha foto di ti, nhos tenta panha foto di, di kel otu mudjer, nhos tenta panha foto di Maica Lobo. Maica Lobo até go pamodi ele ta fla ele é jurista. Gentis, u ki nsa ta fla nhos li é ki MPD eles sa ta brinka ku kampanha. MPD pensa kampanha ben di Toresma. Mpd pensa kampanha di kel tempu ki es ta fazeba di rabentola, mpd rabentola, mpd sen djobi pa ladu, gosi kel-li ka ta funsiona. Gosi é kontiudu, mensajen. Francisco sta más kapasitadu, más abilitadu, PICV sta más organizadu, PICV tene algen ku más kabesa. E tene un, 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 un dezenvolvimentu dentru di PAICV, ti militantis dja kumesa ta toma konsiensia di ses valor. Pamodi txeu militanti ka sabe se valor. Gósi, Francisco panha kel ki é di bazi, e poi la di riba djuntu ku es. Tudu algen ta da vós. Kantu N sta la na Brockton, kes fla pa N fika kaladu, pa N ka fi, pa N ka filma. Es fla-m pa N ka filma. N kaba ta xatia. Pamodi, abo ta paga nha tilifoni? Ami bu paga-m pa N sta li? Ah, li é koisa privadu di PSB. Nau, si é privadu, nton da nha kaminhu. Kel ki é di PAICV é la djuntu ku nhos di PSB. Li é di kumunidadi, li nu ten ki sta, nu ten ki filma, nu ten ki papia, nu ten ki da tatu, nu ten ki faze tudu, pamodi é di Kabu Verdi. Francisco Carvalho labanta, faze pergunta pa tudu algen. El ta fika abertu ô fitxadu? Mas staba abertu pamodi tioria di txeu algen di PAICV ten ki para kes paranoia li. Pamodi ora ki nhos sta ku povu, nhos ten ki sta ku povu. Nhos ka pode ben tenta ben konduzi no, pamodi nos nu sta ku nhos. Nhos, nhos ten ki sta ku nos total. Dexa povu vive di se manera. Nhos ka konxe kel múzika li? Nton, PAICV sta na grandi kaminhada, mas es prisiza prende porque nunka es tive povu djuntu ku es sima gosi. Gentis, nunka PAICV tive povu sima gosi di ki povu. Tanbe nu ka ten kódi bai. Na undi nu ta bai? PAICV. Barku dja sta, kapiton dja sta, ki é Francisco, e pa nu entra pa nu bai. Tudu algen inbarka ku PAICV rumu a Vitória. Agora, 17 di maiu nu ta ten prubléma. Nu ta ten prubléma pamodi mpd ka sa ba faze ileison. Agora, N kre odja José Maria Neves, si nhu ten kodjon o nhu ka ten kodjon. N kre odja, N sa ta papia kel-li antis di kontise. N kre odja José Maria Neves, si Ulisses ki ta ditirmina pa nhu, nhu pidi pa nhu marka data, ka sin? Pa nhu é nhu rei, nhu ki ta marka data. Oh, nhu ba faze kel konferensia, N kre odja 17 di maiu pa ileison ten. Si ileison ka foi fetu 17 di maiu, José Maria Neves, nhu pripara pamodi sa ta ben un tenpestadi propi. Pamodi nhu bisti di fatu, nhu papia ku tudu autoridadi, ku tilivizon, ku tudu filmi. No nu ka sta na filmi mas é rialidadi. 17 di maiu é ileison. Si kre ulis kre ou ulis ka kre. I tanben tribunais konstitusional. Bu ten 48 ora pa bu rezolve un prublema. I si MPD ba miti un prusesu, nhos é, ileison é dia dimingu, nhos obi ben, ileison é 17 dimingu, véspera di Gamboa, MPD ta dexa sexta-feira ou kinta-feira, E ta mete prosesu komu é fin di semana ka ta da pa resolve. Pamodi é 48 ora ki juiz ten ki da kel resposta la. Pur isu ki N sa fla PAICV, ekipa di Francisco i tudu es ekipa di PAICV, nhos sta preparadu purki kela sta ba kontise. Si ka kontise é bon, ma si nhos pripara é midjor. Purki si ben kontise dja nhos sta priparadu ta tomadu inisiativa di na mumentu. Agora, si majistradu di Tribunal Konstitusional pa dodisi loukura di Ulisses Correia Silva, nhos suspendi Francisco pa ka konkore, dja goi géra dentu di Kabu Verdi. Dja goi géra ki ka ta kaba. Dja go tribunal ta kai. Juiz magistrado ta kai porque povo sta sima di tudo porque kel é si soco na Cabo Verde golpe di stado na tribunal constitucional N sa ta dexa tudo es aviso li pa nhos odja ki tudo voz di povo dja fla um qualquer tribunal ki ba mexi ku Francisco pamodi Sissoco, Ulisses Sissoco, pamodi un agenda di Guiné-Bissau pa na pol dentu di Cabo Verde. Gentis, N ta garanti nhos ki jamais. Kel tribunal kes juízes la Mo nhos fotu ta ben interu na Facebook Mo é prublema ki nhos ta poi na nhos vida Ki nhos ta tirmina fi Mo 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 é un dizusperu Nhos ka sabe kuzê ki é dizusperu ki N sta fla nhos li. Mas Alex ki flau pa bu ka filma é simples militantes não sim evidente é é é é ka Nunes ki fla pa ka filma é ka Francisco ki fla pa ka filma é ka Pi Mos Pires Luís Pires fla pa ka filma é ka es não é ka nenhum des ki fla pa ka filma não ki fla pa ka filma primeiro é homi ki labanta ku se tioria ki fla e ta pidi pa tudu algen ki ta filma pa ka filma pa ka ma tanbe pamodi ses familia more kela N ntende N poi na mute agora es ben tenta aumental ka tenta ka tenta agora kuze ki N sa ta papia mas inpurtanti tribunal di Kabu Verdi kel-li go é stadu di Kabu Verdi. Presidenti di Repúblika dja anúnsia ileison 17 di Maiu, ka ten ningen, purki nhos é juiz, nhos sta la pa nhos trabadja na 48 óra pa nhos rezolve prubléma. Na 48 óra pa nhos rezolve prubléma. Na 48 óra é lei. Pa ka ben fladu pa nhos ser di féria, pamodi ka ser kel-li. Pur isu ki nu sta li ta papia ku tudu povu. É li, purki Sinon nu ta fika mo na Guiné-Bissau. Tribunal ka ta da data, nhos obi, é géra ki sta ben ten. Pamodi tribunal ta fika mo na Guiné-Bissau, ta fla no, Zé Maria Neves nen ka ta fadiga se mai, ta kontinua presidenti. Ti kel otu anu pa ben votadu. Pa Zé Maria, ileison presidensial nu skese. Kel-la nu pode skese. El é 2017, 2027. Kuzê ki sta ta ben kontise? Tribunal Konstitusional di Kabu Verdi, pamodi é la ki es ta bai, é la ki es ta bai, o Supremu Tribunal di Justisa, ma é Tribunal Konstitusional porque el é konstitusionalmenti, mos leba Francisco. Gentis, algen ta nganau un bes, ago algen nganau dos bes, ta da gustu, ka sin? Nton, pur isu ki N sa ta fla, nu sta li na pas. N sa ta traze tudu es argumentu pa nu pode intende dretu kuzê ki nu sa ta papia, pa sklarese, purki nos nu kre mudansa. É sinplismenti kel-li. N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti y tanbe N kre dexa es li pa kes lokura ki mpd tene di nhos dexa Alex en pas, nhos larga-m na mon, nhos kre pamodi mi N ta korta sinora. Nhos kre pamodi mi nta trabadja, ami é pa nsi, ami nta kuzi, ami nta fazi kuza pa, pa studanti kume. Ami nka diputadu nau, mi nen nka ministru. Nhos obi, ami nen nka ministru. Sima Ulisses fla, ami é milísia digital, é ka kila ki nhos fla? Ulisses ka fla ami é milísia digital? Ah, ami, pur isu N sa fla nhos, PAICV, nhos fika trankuilu, Alex sta ku nhos ti fin, é ti, ti nu ganha. Pa mi é Francisco, si a nhos é 100% Francisco, ami é 3000% Francisco Carvalho. Pamodi? Pa N sai di nha zona, pa N ka ba trabadju 5 dia, pa N konduzi, pa N ba faze kubertura, pamodi N ten ki poi Francisco pa tudu mundu ten asesu. Gentis, kel-li ka ten dinheru di inpagadu, nen si N dadu, si kre, si e, si kel-li, kel-li ka, kel-li nen 50 mil kontu ka ta txigaba. Ka ten, ka ten dinheru pa paga kel trabadju li. Nhos sabe pamodi? Pamodi óra ki es ta fla kabalu ki ta kóre pa prazer, e ka ta kansa. Figu ki ta da frutu, e ta da, figu ki ta da, ki ta da figera, figera ki ta da figu dosi, e ta dadu ku pedra. Nton, pur isu ki N kre fla nhos tudu, é pamodi nhos ki N sakrifika goi, ka pamodi Francisco, ma é pamodi nhos. Pamodi si ningen ka ta sta na nha pájina, nhos atxa pa N sa ten kel 5 dia la ta kubriba? Kel-li kel-li é un prenda ki N sta da nhos. Ami kuza ki N faze pa nhos, nhos ka ten dinheru di paga-m. Agora nhos, N ka sta fala di PICB nau. Algen na Fransa ta odja. ta spera, ta, ta manda mensajen. Algen la Holanda, la Inglaterra, la Suíça, la Suécia, la Noruega, la Portugal, la Espanha, la Itália, la, la Canadá, la Brasil, la Cabo Verde, la Mai, la Fogo, la Brava, xintadu ta spera voz di povo pamodi pa kubri nos líder um Cabo Verde para todos, Francisco Carvalho. Um homem do povo. Ka ten Francisco é insubstituível. Ka ten ningen ki ta substitui Francisco Carvalho. N ta para li, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Viva Francisco Carvalho! Viva Cabo Verde! Viva mudansa! Viva nos tudu ki sta djuntu ku PAICV pa nu toma es Cabo Verde. Ala i i txi CV Dop fla el li di Japon, el é sta na Japon. La Japon, no, imigranti la Japon, mi nse kuma imigranti la Japon. El fla el di Japon el ta sisti Francisco na Merka através di Voz di Povo. Gente, kel-li go, kel-li go bali propi. La Japon. Ali na tudu kantu, na tudu kantu do mundo. Mas, gente, um beijo grande. Deus ku nós. Viva Cabo Verde, a luta continua, a vitória é certa. Cabo Verde di nós, nu tem direito a ele. Nos fidjus, nos netos tem que ser cabo-verdiano. E Francisco Carvalho, que sa ta ba faze mudança, resgata Cabo Verde. Um beijo grande. Deus ku nós. Tchau, tchau. Ka nu cansa, é ti fim. A luta continua, é ti fim. Ulisses ka tem kau bai, MPD ka tem kau bai, es pode da atake, pamodi a vitória é certa. Nton, tchau, tchau. Um beijo grande, gente. Tchau, tchau.